Haino hai tolao ongkhorkha petrol tei diesel ni mulaja. Petrol tei diesel ni excise duty o 8 rupees per litre petrol tei 6 rupees per litre diesel khe kisa rwnani uansukmung naharkha ha kotor haphang. Cha salo tweet khlaiwi o koktwma saklaikha Union Finance Minister Nirmala Sitharaman. Abo bai petrol ni mulaja kisanai 9.5 rupees tei diesel ni mulaja kisanai 7 rupees. Abo hai kheno Ujjwala gas scheme ni gas cylinder o 200 rupees khe subsidy rwjaknai hwnwi saklaikha ha kotor haphang. Hayungo Indian currency ni rangmari tolao kwlaimani bagwi khaksa phaising ha kotor gwnangwi petrol tei diesel ni mulaja belai morokmani tei khaksa phaising watwi phaiwi ha kwakmani bai Assam Agartala lahar muthupjakni bagwi hasteni lukurok kwmangmao kwlaiwi haste gwnangwi nukjakha petrol, diesel tei dalbidal manwi khwnwirokni biyalni tongkhor. Phiyaba abo hai biyal tongkhorni jorao charsa horo haste tei ha kotorni joto lukurokni bagwi phaiwi sokpaikha kaisa kaham koktwma. Haino hai petrol tei diesel ni excise duty kisa rwnani uansukmung naharkha ha kotor haphang. Abo bai haino hai tolao ongkhorkha petrol tei diesel ni mulaja. Petrol tei diesel ni excise duty o 8 rupees per litre petrol tei 6 rupees per litre diesel khe kisa rwnani uansukmung naharkha ha kotor haphang. Cha salo tweet khlaiwi o koktwma saklaikha ha kotorni Union Finance Minister Nirmala Sitharaman. Abo bai petrol ni mulaja kisanai 9.5 rupees tei diesel ni mulaja kisanai 7 rupees. Abo hai kheno Ujjwala gas scheme ni gas cylinder o 200 rupees khe subsidy rwjaknai hwnwi saklaikha ha kotor haphang. Abo bai charsal hordibor ni simi hasteo petrol ni mulaja 99.46 rupees tei diesel ni mulaja 88.41 rupees wngkha. Hasteo petrol ni mulaja kisakha 8.80 rupees tei diesel ni mulaja kisakha 6.84 rupees. Swkango hasteo petrol ni mulaja tongmani 108.26 rupees tei petrol ni mulaja tongmani 98.25 rupees. পেট্রোলের রেট এবং ডিজেলের রেট কিভাবে কমেছে, কত করে কমেছে? হ্যাঁ, আজকে পেট্রোলের রেট আগে ছিল 108 টাকা 26 পয়সা, এখন কমে দাঁড়াইছে 99 টাকা 46 পয়সা। পেট্রোলে কমলো এই পর্যন্ত 8 টাকা 80 পয়সা। ডিজেল আগে দাম ছিল 12টা, কমার আগে 95 টাকা 25, এখন কমে হয়েছে 88 টাকা 41। Hasteo waisa bai abo hai khe petrol tei diesel ni tolao ongkhormani bagwi kokti salo petrol tei diesel nanani phainai lukurokni mwkhango nukjakha tongthokmani mari. খুব ভালোভাবে দেখতেছি। এরকম ভাবে কমলে তো জিনিসপত্রের দাম ভালোই হয়, ঠিক আছে না? Petrol tei diesel ni mulaja tolao ongkhormani bagwi twrwk twrwk sabrumni nangmani manwi khwnwirokni mulaja bo tolao ongkhornai, abo tei sanani kok kwrwi. Rajakhor Agulini simi Pranab ni kokthum, Chini Khorang.